Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ninian, hanesan ita-boot sira hatene, nonu governu konstitusionál ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha loron 6 fulan Fevereiru tinan 2026, iha fulan kotuk, hahú ona lansamentu ba reabilitasaun estrada urbana iha kapitál munisípiu Baucau ninian. I reabilitasaun estrada ida-ne'e fahe ba pakote rua, pakote dahuluk kaer husi empreza Jova Construction Unip LDA, ho orsamentu hamutuk millaun 4 resin ho nia kontratu durasaun fulan 24. Nune'e mós iha pakote daruak nian kaer husi empreza Vagel Unipessoal LDA, ho durasaun kontratu fulan 24, ho montante orsamentu millaun 3 resin. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, hanesan ita-boot sira hatene, iha munisípiu Baucau, daudaun ne'e ami iha Lagarzo, iha ne'ebé fatin halo reabilitasaun ba estrada husi kapitál Baucau ninian, husi Lagarzo to'o ba Ospitál Eduardo Ximenes ka Horex Baucau, nune'e mós iha Baucau Kota Lama, nune'e mós ka Baucau Kota Baru ninian. Ita-boot sira hatene daudaun ne'e kompañia mobiliza ekipamentu sira, nune'e mós mákina pezadu sira iha terrenu hodi alarga daudaun estrada tuir medida ne'ebé iha, hodi fasilita mobilidade komunidade nian iha kapitál munisípiu Baucau ninian. Maluk haree-na'in Tatoli nian, hanesan ita-boot sira hatene, daudaun ne'e empreza, liuliu empreza Jova Unip Construction LDA, hahú daudaun ona servisu iha terrenu hodi alarga estrada, nune'e mós hahú ona ke'e valeta iha parte diresaun Lagarzo mai Ospitál Horex Baucau ninian. Atu hatene di'ak liután kona-ba informasaun liuliu prosesu reabilitasaun daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin enjeñeiru ne'ebé responsabiliza iha terrenu ba obra ida-ne'e. Tuirmai ami sei halo entrevista. Loron di'ak, señór. Sin, loron di'ak, dadeer di'ak. Bele esplika uitoan, hafoin de lansamentu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho membru governu sira lansa iha dia 6 de fevereiro. Depois de lansamentu, husi parte kompañia Jova nian, saida mak hahú servisu uluk iha estrada urbana Baucau ne'e? Di'ak, momentu ne'ebá ami depois de hetan tiha lansamentu husi parte governu iha dia 6 de fevereiro, tuir ne'e ami komesa kedas dia 7, ami komesa kedas halo ona servisu ba stakeout ninian. Tuirmai dia 8 ami mobiliza kedas ami-nia sasán mai iha terrenu. Dia 9 mai oin ne'e ami komesa ona halo clearing and graving ba dalan ninin sira-ne'e, ao mesmo tempo mós ita aterru kedas ona ho rai-mutin ba ona dalan sira-ne'e atu loke nia luan, to'o mai iha Marsu, ita kontinua fila fali ona ba item servisu ida ne'ebé maka hanesan rock excavation ho excavation ba ita ninia stone masonry sira maka agora daudaun ita iha terrenu, agora daudaun ita servisu hela maka stone masonry hanesan tembok penahan sira, agora daudaun ita-nia traballadór lokál sira agora daudaun sira servisu hela iha terrenu agora, ba agora daudaun ne'e. Karik husi parte Jova nian, hanesan ita-boot esplika aterru husi parte Lagarzo. Karik husi diresaun ne'ebé mak husi parte Jova nian responsabiliza? Ita-nia responsabiliza iha ba paket 1 ne'e husi Lagarzo até to'o ba iha dalan tama ospitál nian ne'e, iha 2 kilo 880. Ne'e maka responsabilidade iha husi kompañia Jova. Tuirmai iha paket terseiru husi kompañia Vagel maka responsabiliza. Ita hatene katak kompañia Jova hahú kedas servisu tuir kontratu ne'e fulan 24. Karik husi parte terrenu nian, oinsá ita-boot sira garante bele termina tuir kontratu ida? Di'ak, kona-ba ida-ne'e, ami husi parte kompañia ami garantia katak se servisu tuir duni padraun ka kontratu ne'ebé governu fó mai ami, maibé ami mós husu ba parte husi obras ADN sira servisu hamutuk ho ami para ami bele aselera ami-nia servisu ne'e tuir kontratu ne'ebé iha. Karik kondisaun klima la impede atividade servisu ita-boot sira-ne'e? Iha ne'e ami mós difikuldade ida maka klima, ida-ne'e mós prejudika ami, karik ami servisu dadeer-saan to'o meiudia ne'e, udan entaun ami labele servisu, ami tenke para, tanba tuir padraun ka buat ne'ebé iha tempu ne'e ita labele servisu. Ita servisu iha tempu rai maran, ita bele servisu para ita bele fó ninia kualidade di'ak ba ita-nia rai ida-ne'e. Ida seluk fali mós parte sosiál nian. Iha parte sosiál nian ami depois de identifika husi start point to'o mai iha uma lubuk ida maka hetan afetadu, maibé to'o agora ami foti ona dadus husi parte relevante, foti ona dadus, inklui mós ho kompañia. Maibé to'o agora seidauk iha rezultadu para ami atu servisu ba oin husi 700 meter ba oin ne'ebá, ami seidauk labele servisu tanba sei ami hein hela parte kombatente atu rezolve tiha lai kona-ba iha sosiál nian, ne'e mak ami foin bele servisu ba oin. Ida-ne'e mak to'o agora mak ami hein hela hodi ami aproveita mós servisu ho tembok penahan sira ne'ebé agora ami halo. Saida mak ita sujere nune'e parte kompetente liu Ministériu Obras Públikas bele responde tiha problema sira nune'e labele impede ita-boot sira servisu hodi termina tuir kontratu ne'ebé? Ami husu maka ba parte kompetente para atu se bele karik aselera lalais ba sira prosesu ne'ebé daudaun ita halo liu ona ne'e, aselera ba para ami kompañia bele hala'o ami-nia servisu iha terrenu ne'e labele hetan difikuldade entre ami ho komunidade sira, para ami servisu ba ne'e, ami bele servisu loos de'it, para bele tuir kontratu ne'ebé ami halo ho Estadu.